Ja, ne, ko se kaže ženi, pa se nas zdi, pa se stanjo. Ne vem, s komu se to pa ne vem. Ne, vse je pač on njega razrihto, pa je gledaš. Kjer je ženi? A niso vse bili njega razrihto. Ja, pa je on ženi. Jaz grem z delom, se sam ne vidim. Lepo se meja, ne? Majte se nam, baj. Ajde, čao. Čau. Ajde. Za novo leto. Lepo se meja. Enako, Se vidimo, ja. Poklič. Ja, Andrej, ajde. Ajde. Čau. Čau. Ne, 100 evrov na noč. Ok, tako, kaj. Zdaj ugasam kare. Mojca, daj, kaj bo zdaj to, kaj igrava? Zdaj te premagala, daj. A boš, ja. Evo, 20. Ti dobro, No, ne ga ono štimi, da sam ne smeniš. Zdaj, prav. Mojca, davno ni mi igrala mater. Ter mater, znači. Dobro. A si zvih tu? Znaš timu? Španska liga, ja. Mora tu je! Pa res, kako? Tam leži na tleh s puščicami. Ziker, ja. Kaj? Puščice? Neki ziker? V šestu ima puščico. A res, ok? No, to je pejmo. Daj, ne. Bežmo! Pičko mater, kam se bo vsi spizili? Zdaj sem navaril, pizda. Putnik je pa Maltu, Paško je pa Maltu, vsi so kar umrli. Gremo se malo zavrteti, da se spustimo. Kje pa so vsi ostali? Ne vem, gremo iz lepo čaka. Aha, okej. Zdaj gremo v drugo smer, no. Mojca, no! Oh,
da se ne varam. Daj ti me res! Potem pa tovariš. Daj nekaj. Človek, to je neumnost, pa pizda. Vi vrtite, ne? Ti sam pridite na pogasen avto. Okej, vrte se. Nekte tega. Daj. Kaj nekte? Ja, pa ne smiješ, moraš biti skozi premjer. Kako ne boš skozi? Stoj! A že snimaš li? A snimaš? Opa! Pa Joži, iz gostilne. Te Jožke, sem skozi otnili, tvoje tekla. Toplo. Tako naredim se začni dati in pač vsi bežni, sam ti ideš naprej vidno. Bežmo! Rečem, da s tem si ne delaš uslugi kazati, da znaš, kaj te ljudje imela, veš?